Wih, bentuk-bentuk Abang Rian wah. Ke pondok lah duduk lah nak. Nih, ceko banai duit. Lado tertanam. Karago murah. Ranggu madandam. Tapas soren tambah. Untung-untung lah ya mbok biola anak. Pela ke pondok duduk lah bang. Jadi mengapuk ini oleh Andra. Di usul lah biola nak kan. Biola Ya, nak tele berdua bertiga do wan esko tu lama wan era ya. wah lita beracun-racun sonta ma pola doa tu minum lo lama banyak nuka je kah jadi lah kang minum lo tu le perai mah ya. Jadi sama siapa ya kah? Saudara kau ah. Oh, berapa piang ah? Berapa piang ni kau dah? 1, 2, 3. 3 piang mah. Wih, tu lampiang sudah dah. Aduh tinggal 3 jam kerajo le lah. Mode tu yo kacau nak. Kau nak Jadi, limo hari kau hujan lah ya? Hari Yo kau hujan. hujan lah. Kalam ah. Nak itu nak bangan cak di usul gabok boleh ale pola la pelo lita eno panik wa ayu malah minum ah. Ah, kalau itu abang nama berapa? Oh, Indra melagu apa? Awak nak pandai malagu ro. Sadona nado jo subuh. nak Cuapo pandai ayunan baduk ceko acitu yo. Ah, kita cuba. Cuba enggak selajang. Coba lah selajang nak. Nak. Ceko lah tu rak. Lagu apa ni kah? Lagu apa lah? Lagu ni lama lah wak ponan. Lagu pendang tangan di rusuh. Cuba boleh. Dia kabang alai tibo dilawi manggalombang tibo dilawi ne manggalombang oh konda adi oh nanoi pamulai nak mungkin dia nak kagilo sorang lah dia kandung angai kagilo sorang lagi lo deh nan ambil pirang dah Nak pe akak dino le. Andela daripado dia ela jalan karimbo arancak jalan kamandi adua dia jalan kamangandi Ondela daripado dia kencang kayando rancak dintai nangga digadi onda betu dia nangga digangadi nan ko tahu dia dia lolo kaki dah jalan ke kampung alai kaki dah jalan ke kampung alai
rancala awak bapacar jano bulia awak maroko perai ladi akan angai maroko perai nande aro dia jalan kalai singgah sajo dimu dia lolo oh dia kanduang ngai dimu dia lolo ondela nande aro banaro kok lei perei biar dipakai nan jando onda betu dia nan jando jangan do. Jadi jando nih mau pakai gini. Indah, jando kan untuk perintah hati rusuh kawan awak sama kan. Kawan ku nak buliak milih-milih kadang ketik tua muda sama sado. Inyo awal mula ko iyo dari kawan. Akhirnya beko kawan. Jadi kawan-kawan tua di ko iyo kecilnya jak kini bulia bang sampai jo rabab isua. Jadi sampai jo rabab biar awak menyampaikan. Oh, jadi berarti yo kane wanati ke pejadu ya. Iya. Payah untuk menyabian mah. Payah untuk menyabian. Iya. Berarti yo barek mana kan naik kau dah. Barek mana? Tak betul lah. Itulah tak rabab. Yo tak ada rabab dia mulai lo kerajo kan. Mulai lo kerajo lai. Yo kau kau ambil lado toke lah menunggu di sunan. Rancak jo nak. Lah, sero deh. Jadi. Jam panganau kana lam jando taru ya. Tenang lah. Assalamualaikum.